ke dak puthot chinthong constituency long uthat lang so LAC pen nang kahumri athe bangal lahen lo ke damtang 18 Lok Sabha parliamentary election hot nil tum masar jai ka thar aphan MP candidate pen ka pahai ji aphan nil tum dak chapaduk piklo PS committee la pen CC committee president secretary ka dugwe chingrum si dak chapaduk lo la pen nil tum la dak polling station inkoi raner kep du chinthong constituency lo la song bong pen kreget thom polling station ke nil tum EPSL si chapahai del la si alang litum ka chapahai dun theka pot puthot nil tum tai si encouragement lo la pen answer se alang litum ke claim tu theki phan la pen la ka chapahai dun de polling station na tum phan da menil tum hang pen alang litum tame goson si ka chapahai dun theki ma hala tum phan da men litum isi motivation na son ke hang ka bang so jai max litum deng pon lo hoi pak pen da men litum archu pon se alang litum phan ning parong pon lo la hen lo amot pipini ama tante sara non pen ke bang silang ni ko ansi la pilo ya avut ke thago ni phanon litum ko pipia se asai si deng pon sa nilitum ke dak de lo karbi anglong la pen NC Hills tame non ta ington de pin silitum claim pon bom lo athema e deadle ka chirai ji pulo tangte ilitum kopine asai ke claim ben ge tum chirai one di e dead ka chirai phan pulo tangte la ke democratic a country la ke democracy jak kong ke longi phan bangke election high vek nang la election high vek man si tum e dead ke chirai onji la si polling station long ke nitum pulo la ke isia battlefield lo pulo polling station ke la ke isia battlefield lo pulo la sida ke inkoi raner ke battlefield lo chinthong long la song bong pen battlefield cricket thom ke nitum hai lo non bisaralam hadak so cheng son hala da ke battlefield lok se dakta inkoi ra ner ke bak la son bak do la song bong pen thong ke ra hini bak do la song bong pen cresir ke battlefield ke nitum chapa hai lo la son si minangan sisi long damen litum ke claim thuji a vote BJP a vote ka pangrai pen APSLC puthot ka chapai pan litum claim bon chu bom lo la pen homosti sirkep ke higher lo gorom pani pen homosti ke higher lo non nilitum council ka ni phan bangke homosti photrok litum long ta litum ke kani long lo la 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 ke ingnek me son ben bangke team karbi anglong tu election phrang wang erlo CM interaction program buta wang erlo kadi CM interaction program hutsi rong asar hona che tong erlo rong long ke thekire tu man che tong erlo kadu ko bi handa che tong erlo lapen karbi anglong ra da tu CM han pachini erlo je amethang rong long amethang awai kang long ku PPC ke nangji maka so pachini dun lablo non ke BJP MP election high erlo blo dang te alang tum ke non ke execution pima ke claim nang ke cha kam ke claim pang cheng nang ko lan velo non bang ke alang tum ke wang thui ku bang ke la ke thang da kali la ke itum phan nang kepamanghu puthot na tum pipilo ka we ke do ho ke do punang karju hedi la ke claim tang kam se alang tum na claim barse ka bor il lan chalo la tu tuliram rong hang karbi anglong long tame la pen ensil sangkang tame minana tum hanon ke ther pang cheng tang lo yong si government phan yong si criticize ji government phan ke tok opini claim ji bulo tangte ningkan ke thom jail beng ji polam selang pulumati di aron ke kadu ko enta isive tuliram rong hang man pa picture ji powe rong so du ko on picture ji ave rong ori so jang han pa picture ji powe arong ke equal to all di la so teng blon tangte ahok itum deng du na aron ke kadu ko itum deng du nang pochok lo sita aron amen ben ke ther ke nilitum tuliram rong hang made tim kar beng long phan perere jong selang litum puloje BNS hala non akimi CRPC ke paweder lo la CRPC ala non BNS si ala ke aron pu itum deng po kang sai aron hala pen si deng po di pulo tangte karbi anglong rat tum han ke ther ieret pen pulo tangte hala muna chohan tuliram han ke ther mati di hala si BNS aron pen non July tarik isi pen elang insai po pot BNS aron pen muna chohan phan insai vek no layong sing sai theklo pulo tangte la ke nilitum kachisik theki phan nilitum karbi anglong rat ke kaita aron phan kin tum dolo Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.